Kon famone mo ne be go hi ko e. Ko to ki tolo si ko ya. Ya ko ta habe manat meri. Abana ki hena manu he kai ke fa hato mu. Ko ke u patapu ke afio ata ha mai. Ko o tua tau ka kapa. O whalewelea wa i taimi mo i tāniti. Tapu ki he whanau mo whangamopuna ho eiki. Tapu ki he whahu. Tapu ki a Masila Mohamed Apole. Tapu ki he tangata ki whaiwhikau. Apitanga mea. Tapu e taki o wahenga Astelelia. E whungawaka mo i fōu. Ia kalais. Tapu atu ki a hawhaiwhikau. Mohada ki lotu. Pea whakatapu makehe ki he grup lotu ko ia akape. O tau kau whakatahen. Whatapu ki whae kumatu ngai tau hen he ahoni. Manu Tapenisi Lauaki Sefesi. O kune toka i ono whale kere. Tapu mo ngahi lau maari e unau ta toka i kere. Whatapu atu ki a motohi. Tau kau whakatahen. Pea pehe ki he kāinga. O ata, ka koe whamiri o semis whakatoko whulau Sefesi. Ka koe use pani te umana. Whatapu atu ki a Solomone Masi ma Sefesi. Mano whami. Whatapu atu ki a ila sane whotui Griffith. Matoe ngā whanau koto. Whatapu atu ki he ngāhi hoa. Oi whanau ku nau i hen. Ke tau kau whataha. I he malare ahoni. Tapu atu ki whangamakapuna ulaki. Whangamakapuna ua. Tapu mo e kāinga ofa koto ope. Tapu atu ki he maheni o manu. Tapu atu ki he sola. Mavulangi. Tau te fua i apini. Tala mo kāpui. Mo o eiki. Tau kore ke hufanga. E tala malu tau whanua mo e lotu. Ka tā ke whakatau lama e polokalama. Ta tala maka. Mo mana tua. Tau e taha. Malo. E ta tau mai e si whae whitani. E tau whamiri. Ko e polokalama o e ahoni e konga ua. Aia koe konga e taha. Ko tau whahoko ia i hen. Tau konga ono ua e whakaosi ia ki he holo. O kai peki lai pepa na stufa atu. Uhako toa e polokalama ko ia ahoni. O tatau pe i hen. Pea mo hikat ki he holo. Whafufonga e tai pea ulmotua e taritari. Whiawhia ki mou tolu, o mou tuku taimi. Ka mou kau mai. Ke whaia e tatala e maka. Pe mo e tānoa me lie. Ke
kia Manu Sefesi. Kahili whahoa e whai he whakamapuna hiva. Pako hiva tēnā hiva atu, koe kolosi. Kahili e hiva, lau e wholofola, e whai bea e whai whakau, apitanga mea, sa mihi wanoa vesu ula ki maua, ka hoka tai meki e lotu, e whahako, e whai whakau apitanga mea. E whai lewa e tatala e maka e whahu, ka heiri ko ia, e te whai atu he whangamapuna hiva, ka heiri ko ia, e hoka proklama e tatake atu e sela moala, ka tukuanga e pula, me whaki, o ngai mea ofa kone teu teu. Ka whai lewa pa mo lea whamalo, e so mone Masima Sefesi, ka kelesi lewa he whai whekau, ko e ngata ia ki proklama ku whai malaeni. Oi ko kole tai ke whangamapuna, ke mo kātak mai muani, ke whai a hiva Lauaki. Wai be uhinga ono whiri, he whanau kone a hiva, ko hui e ku talanoa pe ia, ke pōre na whai manu hene mo ui. Pe uai, ano whakamanatu ai, nei kai ke whanonga mai ha mo ui whai ngofua. Ka nei lahi, ai pōre, nei whanonga e mo ui a manu. Ka nei kāti kina pe ia, ko uhi ke lang i ai. Ai o tua, ko nei pole, ke whai e mui, mo e fua kolosi. Oia, mo mea mai, ka whai te whanau ko nei. Koe kolosi, koe pole
Malau beto kor ki mugi pas-pasi mai. Nengo pene le si ka hu. Lava pehi. Ko ya ko kore ke hokat ki e te moko ko whawhekau. Kore keu. Lawat pe ngai ves ko ni pe me sa me o hange ko me o ha tu he por kalama. Iwa noa sa me ko Eulogy mo wa pe ko kor famole more pe te hoko atu pe ki he o fulu maua e vesi ki hono. Ai au pe he hono hiki. Ei ko koe ho mau nofo anga i he to utangata mo to utangata. Te eki whakatupu a ngahi mo unga. Pe whanau i a maamani mo e whanua io taru me imua o lau i kuonga koe o tua pe ai a Fiona. Ako mai ke mau whakafuafua pe he ho mau ngahi aho ka mau utu mai ha loto poto. I liu eiki ko futu. O lolou te lia ho kau tamai o eiko ki mau tolu. Whakamakona ki mau tolu kei pongpongi. Aki ho alo o wha. Ke mau mawava mo fia i ho mau ngahi aho kotoa. O miha fia ke hoa mo e fualoa o ho mau whakawaiwai i e awhiona. A ngahi tau kua mau whia ngai mo e kovina. Ke ha ho ngā ue ki ho o kau tamai o eiki. Pea ki he e nau whanau ho langi. Io, ia te mau tolu e whakaafu ofa o eiki ko ho mau o tua. Pea ai ke tu mau ia te mau tolu a ngā ue a ho mau nima. Io, ko ngā ue a ho mau nima ke whakotu mau ia. Whorofora mau o nia ai o tua ko re ke tau lot. E o tua mafi. Maualolo he ao mau ni o e a Fiona he houa koen. Pe mo loto a pasia. Ko uhi o kuikai ko hapotu ke he eni. Ko e potu ai pe o e whakawhiangai pe mo e a Fiona. Pe kua ke tāla ka ilonga hapotu o whakatahai. Toko ua pe toko tolu i ho hua whāte ke iai ke tāpuaki. O mau i heni he houa ko ni. Ke whakakakato ai whakatutu mau ni o ni a Fiona. Na e whai ki he maamani ko ni pe a tau te fito ki he kaunanga. O mga tūnga i e mau i he potuni. Ange ko e whawheluak ko whai. Ko e potu eni o ku tā koto ai. Ai ngahi sino. O e kakaina na whanonga i e maamani. O hange pe ko ia ku mau lolo tonga whai. Talamai he sāme ko ni ko koe si hova. Ho mau nofo anga. I he tau tangata mo tau tangata. Ka mau ka mo ui. Ko koe. Ho mau nofo anga he ko koe pea makatuunga. Ko koe makatuunga ku mo ui. Ko koe makatuunga ku mo nu ia. Ko koe makatuunga. Ka ia tek mau tolu ai a Fiona si sukalaisi. O mau mo ui o whatatau ke whinangalo e tamai pe mau whakalanglangi. Hono hua whahe mo ui o mau whai. Paka mau ka au sia ka kato e vai hala i taimi o mau tākoto ki whai toka. Ka talamai he wholwhola pe o mau mo ui pe o mau mate. Ko e mea i pe ki mau tolu a kalaisi. Mau i heni ko uhi ko e maka. Kua tō e whanau ka umaa e whamiri. Ko e whamanatu e kaunanga ko heni.
Ko hui ke manatua. He whanau lolo tō ngāka umaa e whangamopuna pia mo ka hau o tū whaholo e whamili. Umaa e kau ngā mahe ni pia mo tū whaholo. Nei e aho. Nā ke tūtu uni. Te ke tanpou ai universi. Ke whanau i mai. A manu ki he maamani ko e ni. Ko e uhina e iai ho ka venga pia mo ho tau mua ki a te ia. Kene whakalanglangi i ho wafa maoni o ni. Pia whaia e ne whanonga me he aho na e whanau i o au ki he aho na ke ui atu ia pia me he maamani ko e ni. Talmai he hiwa e whanau. Ko e me eina nau mamata he kaunanga ko e ni. He ne nofo i he awhiona. Whaia e ne whakalaura loto. Whanonga i he waihala o taimi. Pe neongo e whaingata a. Ai hala mamahi o e whanonga anga. Kana ne lau ia ko e kolosi. E ko huina ne hanga ki e kolosi o e awhiona. Pa ne lau hono tāpua ki. Ai kaimerie e fua mamahi ai awhiona. I kāre wale. Ka e awa e matapā e whakamore more. Ki hatangata pia lawe monu ai. Ai mo uia kaunanga. Pene hufanga atu ki he maka tuunga. Ne whakamalu ai pia mihinga hi haa. Ai taufa e whanonga anga. Pia whaia e ne whakawhia ngai ki a te koe eiki. Whamaoni ki ai ai family. O whamaoni ki ai e siasi. O whamaoni ki ai e kau ngā maheni. Kaya ha mea nai muaki hake he mo uia kau nanga ko eni. Ko ene loto. Ke whai oskia verenga. He tau yono wahanga tae ki hawhiona. E yo mau fia hai. Ko hia ku mau iheni. Ke tatalange pulonga o makani. Ka kulea mai a manu o whakamanatu mai ki a teng mau tolu. O kui kai ko hingoa pepe mo aho whanau i pe mo aho hiki atu. Ka koe to onga mo ui na ne ako ne kina pe ne hui ke whanau. Ke kau ngā piriki mi pe mo mahani. Ai mo ui a sisu kalaisi. Ke eiki mo pureia he mau mo ui pe whaia he mau whanunga. I he tukulolo pe mo talango fua ka kato ki hea whiona. Whai he tui, pe mo e whalala ki a te koe. Eiki, ko koe, hono tauhi lelei. Ko e tauhi sipi a whiona. Pene hinga lafa i ho ao. O hapai hake. Ai whamiri ki ho a whio. Ego mau whawhita i atu hea koeni. Ke whakalangi maaria a ho pe ke uiangi a ho eiki. Au maha mata pule. Taki o e ngawe anga koeni, ka au maha whaiwhekau. Whanau ulumotu a whahue. O maha whamiri. Pehe ki a ting mau tolu e kau ngā piriki mi. Ma kau ngā maheni ko toa be ke mau iheni. Ke mau kau ngā tari. E ki pe mo e whawhetai. Ko tutu a whiona ke ta talanga e maka koeni. Pia mau lau e ngahi lea ku tohi hai. Kai tuku ke talanoa mai e mau manatu me lie. Ke to onga mo uia ka unanga koeni. Pia hoko ia ko hamea ke ne ako ne kina ki mau tolu. Hoko ia ko hamea ke ne whakalotu lahi ki mau tolu. Eiki. E hala whanonga i taimi he ko mau tolu ene ku hoko atu e whanonga. O mua na mau talanoa pe. Kai tuku ke hoko a ngai tāsi pinga mo uina e whai he kauna ngā koe, mea e ke mau to. Pea ahia ki loto ki a teng mau tolu ke whai ka kano he mau mo ui. Whai aka pea tupule kina fua mai he mau ngai to o ngā. Io. Ai fua o lau maari e mau ni o ni. Ke hāfotu. Ke o mau loto. O mau lau maari e. He mea o mau whai. He lea ku mau lea aki.
Habe ha mea mau fai. Kai pe ko inu pe ko habe ha mea. Ke lang ia ka kato ai a Fiona. Wahiri mau whanonga i taimi eiki e. E mau au sia e poto guiai. Ai whae fita ko ini. Ma ue tala a wha. Ele kau whataha pe mai a Fiona. He alofi o tamai. Whai ho whakalangi mo whawhetai. Eki mau whamaloa kia te koe mau lot ki ha Fiona. Tāpue kina e o tua. Tāpue kina mai ki mau tolu ko toa beo ku haha oni. Hou eiki ka o mai whahu. Mong mau tolu ko toa be. Eiki ai makani. Kene whakamanatu. Angahi manatu me lie. Ki he kaunanga ko ni pe hoko atuia. He mau whanonga. I he ilo pau e ei pe aho te mau tākoto hange koe kaunanga ko ni. Ka koe whehu ina whewhe. E mau whanonga i taimi. Mone a lea ku whai he sāme. Ako mai eiki ke mau whakafua ho mau ngahi aho. Ka mau utu ai loto ku poto. Ai loto koe hune ilo. Ko whanonga anga o taimi pe mo koloa nunu mo vete o mamani koe ni. E osi pe ai more, e auha. Ko mea be taha tolonga o tangata. Ko lau maria o hu whanga atu ki he a Fiona. E ko mau lotu ia. Ako ne kina kia ki mau tolu he a koen. Ka hiri e mau wheo he potuni pe hoko atu. Ki he holo pe mo whehu anga e aho koe ni. Tuku kene whakahai ai pe whakalotu lahi ki mau tolu e o tua. Ki a siri e mau tuku lolo. O whakaongon ka kato mo talango fua ki he a Fiona. E ye toe ngai polokalama i mala ene ku mau tuku mo te kakiat ki he a Fiona. Whahu pe mo te ue tatala o maka ku mau kore. Ke lang ia pe ho huafa mao ni oni. Lot pe mo hui o mau whai ho huafa si su ko mau whakamo ui. Amen. Malo, pea whamalo ki he whaiwhikau. Apitanga mea, hono hika ki tau tolu i he hoa koe ni. Pea koutu i oku whiawhia loto mai pea man. He sio mai koe mea nei man ako kia. Te ta hoka tuheni ki hono tatala maka, pa kou kore ki he whahu. Ki ne whahoko ai polokama kene taimini o tumahani ke tokoni ki ai. Ka hiri e tatala koe maka e toi whahoko atu e whakamaka puna ai hiwa taha
ko e lele e o toa pe the goodness of God. Mauinga pe ono to mai hiwa ko ni ko hui e whamana tu mai he hiwani e turi mui e ofa e o toa ki tau tolu e aho ko toa pe. Mete mana la. In loving memory of Manu Tapenisi Lauaki Sefesi, born on the 16th of April, 1951, died on the 10th of December 2024. Loving wife, mother, grandmother, and great-grandmother. Know ye that the Lord, He is God. It is He that hath made us, and not we ourselves. We are His people, and the sheep of His pasture. Psalm 103, verse 3. 100, verse 3. E o malau pito. Whamalo ke whahu. Kata ko te pasipasi mai. Ko e whangamare ko ni. E whaia te whangamahapuna. E hiwa taha. Pe osko e pe tau ki hokat ki e programa e whakahoko e sela moala. Ko e ne fuak me auf. Ko sela. Oku whawhewhia. Sio ke ne mo ui. E ne whenga. Ke molo molo mo iwa. He hala. Ne fōu aman. Pea. Loto pea sela ki teu teu. Ai me awha koen. Me ngai kaunga me aman. Pea mo e kulupu akape. E ko hoko mai a. Nga sela. O ne whetonga man. He whanonga. Me kaunga mea. Me kaunga mi pakoi a. O akape. Koe o whangamari ko ni e hiwa atu e whangamapuna. Ai fo hiwa koen. Hiwa maheni peia. Ko lele e o toa. Ko goodness of God. Kaunga kulawa ni nai. Ko same ua tolu. Nai lau pe fiaf koto. Ko e konga pene whangamapuna. Wai ni lalai. Kai ke naulaba mai. Pea neongo e nau fo i tai menihi. Pe hao e whaalotu kua manu fulo o loa fo. He whakalau ka ato e manu e hingo e whangamakapuna. Pea ku nauloto lewa ke toa mai ki fo hiwa koe ni, ko hui. Ko maho inga koe ka ki nau tolu, ai whamanatu, nei whae whae. Ai turimui, ai ofa e o tua. Hāpea i he talanoa ko ia o hiwa kona amanaki nau hiwa atu ai. Koe o kore ke mo pasipasi mai nau tolu.
moment that I wake up till I lay my head. Oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been thankful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire, and I was night. Oh, your house like my mother. I've known you as a father. I've known you as a friend. Oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been thankful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. When my life laid down, I'm surrounded now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. When my life laid down, I'm surrounded now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. All my life you have been thankful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been thankful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. Malo pito koe modolu kone ku fo'owe ni hen koe nau toki o mai nau tolia me palataisko to ngami wawa ulahi koe aku nau kau whakatahen pia e whangamari koe ni e whakawhi ile wasela ke hao whakahauka tene polokalama koe. Today we stand here with the hearts
that are still learning how to live without your mum. Test. Moi? Test. Today we stand here with the hearts that are still learning how to live without your mum. 1 year has passed since God called you home, yet not a single day has gone by when we haven't felt your absence. Time may have moved on, but our hearts are still catching up. Mum, your love for God was the foundation of your life. It was not something you turned to only in difficult times. It was how you lived every day. You trusted Him completely, and that faith shaped the way you lived, the way you loved, forgave, and cared for everyone around you. You loved your church so deeply. It was your place of peace, your joy, your community. Worship filled your heart. Prayer strengthened your spirit. And serving others gave your life meaning. The church was where your faith came alive, and where your love for God overflowed into the lives of so many. Even now, your presence is still felt here. It has been almost 1 year since you said goodbye, but it still feels like yesterday. We remember the moments, the conversations, the sound of your voice, the warmth of your embrace. The pain of losing you is still real, but so is the love you left behind us. A love that continues to carry us through the hardest days. This unveiling is not just about marking your passing. It is about honoring your life, your faith, and the beautiful legacy you left in our hearts. You live on through your children, your grandchildren, your family, and all whose lives you touched with your kindness and your strength. You were the heart of our family, Mum. You were our comfort when we were hurting, our strength when we were weak, our safe place when the world felt heavy. You prayed for us quietly, constantly, and with so much love. Even now, we feel those prayers surrounding us. Today, as we unveil your stone and speak your name with love and honor, we thank God for the precious gift of you. We thank Him every memory. We thank Him for every memory, every lesson, and every sacrifice you've made. And we find peace knowing that you are resting in God's presence, held by the one you loved so faithfully. Because Mum was a giving person, someone who always thought of others before herself, we have also prepared some small gifts for the church and her family who's here with us today. This is a small way of honouring the generosity she lived by, a reflection of her love, kindness, and selflessness she showed throughout her life. Giving was part of who she was, and today we give her name in her spirit. Dua? Can I just call on Dua? Just start giving the gifts away. Just to start giving it. Give it to the, take the flowers on first.
Girls come. Just keep going. Give to everyone more. The lady there. Belki. Palestina. There's some more people at the back as well. Muy here. In Matua. Utakama. Okay. Test. Thank you. We've also prepared some balloons. These balloons are a symbol of letting go, not of you and never of your love. The grief and happiness we have carried this past year. After 3, I'll let you guys release the balloon. 1, 2, 3. Just to finish off, even though you can't hear me,
but we're missing more than words could ever say. We love you more than you'll ever know, and we promise to carry your faith, your values, and your love with us for the rest of our lives. Rest in peace, our beautiful mum, until we meet again. Thank you. Wat Whatapat ki he whaiwhekau, pe ki ha takilot. Whatapat ki whahau. Whatapat whaiwheka, mohata i whanua. Kore ke puke ki whainga maari e koe ni. Neongo koe ki hene ulumotua, te hua reo whafufonga. Koe ato whakamalo. Ato e whamalo ke he kāinga lotu, whamiri. Whamiri koto pek mō lava mai honi. Pai ki harea whiunga e whamalo. O mō kau. Whatulo ati ke kau pekia. Nau toka he kerekere eiki. He kai ke tue whakaloloa. Koe osi peko e ni. O ku teuteu he whamiri. Peke whanau. Ai te pire, i here nā, koe osi peko ni uta whanga tonu ki ai. Wa te ofa lahat ka moutolu, mo whamore angi au. Ka kua to'o whatongia, o whihalaki, mo whamore angi au. Ko ia be malo. Ko teke kele se tau feo hi. Ko kore at pe mua ki ko kore at pe mu kata ki o mea hifo ki lai pepa kona e tufatu e polokalama. I he pesi koe ki loto, i he takafi pesi ki loto, o ku hiki ai mea koe ne uktohi hi he maka o manu. Ko ene vesi mana ko eni. Pako kore ke tau lau whakataha ko toa pe, he koe mea eni o whakamanatu mai e manu kia te tau tolu. Paka tau ka mātuku i he ahoni, o kou whakaamu. Kumuni eni pia to'o ia, i o tau ngahi loto. Ai fola, na e kano loto he mo uia e kaunanga ko eni. Koko kore ke tau lau whakataha. Me ki lai polokalama na e tufatu, koko e ho ki lai polokalama, kata sa me te au, pe koe tolu e vesi. Isa. Au kai ke, koe veske he oktohi ai, i he polokalama, kasai pek te ulau atu pe. Ai mea koe ne uktohi i he maka o manu, neongo uktohi whakapalangi, ka te ulau atu pe he hiki whakatonga. Ke mou ilo mua, ko si hova pe koe o tua. Lahe ngahi mea maamani koe ni uktau o tua aki. O haia he mea koe uktau whakamua mua. Haia he mea uktau mo ua hano kumia. Haia he mea koe o ku mahu inga taha kia te kita. Kau whamanatu mai he sāme koe ni pa koe vesi mana koe ni a manu. Ke mou ilo mua koe lea nuk whai e mai e manu whakataha bea mo sāme. Ke mou ilo mua ko si hova pe koe o tua. Koe ana ne ngahui ki taua pe ko ki taua o ona. Ina ne whakatau ki tau tolu ake hono taa he funga kolosi. Io koe kakaya ana koe sipi o kune whawhanga. Ko whaambe ke tau mātuku pia mei malaeni. Ko mea inu whakamanatu mai he maka o manu ku lea mai e a manu kia te koe pia mo au. Ko si hova pe ho tau o tua. Nane whakatau ki taua. Ko mea ki taua kalaisi. Ko sipi ki taua o kune hanga o whawhanga.
O tua mafi. Mau whakawheta iat ke awhiona. Mau au sia ngata anga o i polo kalama he potuni. Yang mau whakawheta iat ke te koe ko uhi. O whamanatu mai he maka manu ke te mau tolu. Ai ves folofola na ne kumuni i hono loto pia turi fua ke ene mo ui. Ke ne tauhi ke te koe ko koe hono o tua. He ne ilo pau, ko iana e pau ke mate pia moi auha. Kana ke whakataua ki ho tata he kolosi i ho peki a. Whawheta i ko i kuna i he toi tu u. Ma ua e whamore. I kuna i awa e matapa ke he mo uita ngata. Pia whae e ne whanonga. Mo ne hiwa hono ua na e whae he whanau. He ne ilo koe o tua le lei ai a Fiona. O tolonga ta ngata o alofa. Ka mau ka maa tuku pa mi mala eni. Tuku mua e o tua ke mau kumuni ho mau loto. Ai potfolfola. I he maka o manu. Ona mau toi o tua aka hamea he maamani koe ni. Ka mau fuafua kumi pe a Fiona. Moi mau ni oni o kumehe o tua. Ka e mau ia i fe e mau pe ia te koe toko taha pesi sukalaisi. Tu mua o tua ke pore a kia ki mau tol pe mau hakure ako mau loto. Houa koe ni. Ke mau whakapapau i. O mau mo oni pe a Fiona si su ho mau loto ko e ki hui mo whakamo ui. Ko koe ho mau o tua. Ko koe ho mau tui. Ko koe o kupure he mau mo ui. Ko koe o ke whai tu ni. Ko koe o mau mui ki ai. Kumia he aho pia moe po ke whai ho whinangalo. Tā pekina ke a hau eiki. Masi makau masi whanau, family. Umai kau ngā piri ki mi. Mau whawhetai atu hei kuna. Ai whawhea ngai he houa koe ni pa me he potuni. Toi ngai polokalama ku mau tukat ke a Fiona. Tau whanonga hao pia mo koe ki he holo pia hokat. Ai wheo hi. Eiki pe ko whea pe ha potu. Pe kumau i hen, pe kumau i he. Ka mau whapapau i pe o tua. Koe mea ai pe ki mau tola a Fiona. Ke turi ke whai ho whinangalo. Ke oua lang ai koloria mau whakamalo atu. Manatu ku whai he kaunanga e sela. Wa turi fua. Ke molo mui vai. He whanonga anga na e tofa he kaunanga koen. Hai he ngai fuak mea off. Ko whamanatu e toonga mo uia kaunanga koen. Na e whola hano ni maa. He mahino ki ate ia na e pehe tofu e whola nima a Fiona sisu. He funga kolosi. Kai te ke puka ki ho totonu pe mo maa ni. Kai tukuange. Kai tuki whao. Pe hoka tahua. La vai whamone more ma wanga hala. Mau kau whatah me punake. Mau ka hake bea me whai toka me takoto anga koe ni. Te mau puna ke ta eloa ke a Fiona. Sisu, mau ke hoko a te whanonga i taimi. Tukumua ke hoko e mga tuu ka mau ngātu ki a te koe. Pake whai e ho mau tahu hiu pia mo mau whawhanga. O hange koe vesi a kaunanga. I o e lang pa mo kloria. Mau lotu e pa mo huf. I ho kere sisu pa mo oflahe o tua koe tamai. Whio hea lau maari e mao ni tāpane kare tu umau ho mangahi loto he kouani. Pia ona hiri kai whai peo tangata. Amen. Mala pita wala tau polokalama. Pia ngewe koe whakalea ne whai te masima. Ke tau hokat ke holo koe ia. O whai mau mea tokon. Mala pita.
forgot. Oh my gosh. Yeah, can you take the photos? All the siblings. Start taking group photos now.
Sela. Sela. Koe kau mea na koe ka na ha wani. Hao ayu ko nang tari ni ko ni. Koe me ka ni mo. Iyo. Paula. Kau. Lina. Kalina. Come like it. Kalina. Ha ha ha!